Hi pawb, croeso i ein Gweminar SAFMEDS. Fy enw i yw Sian Coldwell a ymgynghorydd cefnogi gwelliant maths a rhifedd uwchradd gwe ydw i. Helo, Manon Davies, ymgynghorydd cefnogi gwelliant mathemateg a rhifedd cynradd gwe. Yn ystod y sesiwn heddiw, byddem yn rhannu'r adnoddau a'r hyfforddiant ar gael i gefnogi'r defnydd o dysgu manwl a'r strategaeth SAFMEDS yn eich ystafell ddosbarth. Yn ystod y pandemig, rydym wedi bod yn datblygu adnoddau i'ch cefnogi chi i uwch sgilio staff ac i ddarparu'r amrywiaeth o ddulliau gweithredu. Gobeithio na bydd yr adnoddau hyn yn eich helpu i adnabod strategaethau i gefnogi dysgwyr ar draws y continiwm 3-16 gyda mathemateg a rhifedd a sgiliau sylfaenol eraill ar draws y cwricwlwm. Cyn i ni symud ymlaen, mi wnawn ni ail ymweld â chydig o ddiffiniadau allweddol. Dysgu manwl yw'r system y gallwn ei ddefnyddio i nodi'r sgiliau y mae angen i ddisgyblion eu hymarfer i fonitro'r broses rhigolder a phenderfynu pa ddeunyddiau sydd eu hangen arnynt i asesu rhigolder a gwneud penderfyniadau ar sail data. Un nodwedd diffiniol o ddysgu manwl yw y defnydd o'r siart cynnydd, neu yn y Saesneg y Standard Acceleration Chart, i blotio sgoriau. Dros amser, mae hyn yn rhoi darlun dysgu sy'n dod o fewn 3 chategori eang, sef gwella, cynnal a gweithygu. Os yw sgorau disgybl yn dangos darlun dysgu sy'n cynnal neu'n gweithygu dros 3 sesiwn olynol, dylai'r athro ymyrryd i gefnogi'r disgybl. Nod hyn yw atal cyfnodau hir o beidio a gwneud cynnydd. Mae SAFMEDS yn acronym ar gyfer Say All Fast Minute Everyday Shuffle. Mae'r strategaeth sy'n adeiladu rhigolder ar sail tystiolaeth i alluogi disgyblion i ymarfer ac asesu sgiliau sy'n seiliedig ar ffeithiau, ac yn yr achos hyn sgiliau mathemateg a rhifedd. Rhwng pob amseriad rhigolder 1 munud, mae gan y disgyblion gyfle i ofyn am help ac ymarfer unrhyw wallau a gweithio drwy'r cardiau ar eu cyflymder eu hunain. Mae disgyblion yn siartio eu sgoriau bob dydd gan ddefnyddio dulliau dysgu manwl i ddatblygu darlun gweledol o'i dysgu. Yna, gall eu hathro gymryd cipolwg hymlym ar hyn a gwneud penderfyniadau ar sail data ynghylch sut i symud ymlaen. I'r rhai ohonoch sydd wedi defnyddio'r strategaeth SAFMEDS cyn 2020, mae'n werth nodi ein bod bellach wedi symud yr holl adnoddau o'r rhwydwaith hwb i'r ganolfan gefnogaeth gwe. Cymerwch ychydig o amser i ymgyfarwyddo gyda'r adnoddau newydd. Rydw wedi ymateb i adborth ac wedi ehangu'r ddarpariaeth. Mae gwe mewn partneriaeth ac ymchwilwyr Prifysgol Bangor wedi datblygu banc newydd o adnoddau SAFMEDS a dysgu manwl i gefnogi hyfforddiant a'i defnydd o unrhyw le. Mae hyn yn cynnwys cardiau fflach PDF ac adnoddau ar-lein i gefnogi sgiliau mathemateg a rhifedd ar draws y continiwm 3-16. I alluogi disgyblion adeiladu rhigolder yn yr ysgol ac yn y cartref. Gallwch ddefnyddio'r adnoddau hyn fel rhan o'ch cynllun dysgu carlam, ble mae'r ffocws ar ddatblygu sgiliau sylfaenol ac adeiladu rhigolder. Mae Sian yn dangos i chi sut i ddod o hyd i'r adnoddau ar y ganolfan gefnogaeth gwe. I ddod o hyd i'r ganolfan gefnogaeth, mae angen i chi'n gyntaf mynd i safle cartref gwe, sef gwegogledd.cymru. Wedyn mi welwch chi'r botwm melyn yma sy'n mynd â chi syth i'r ganolfan gefnogaeth. Felly ni glicio ar hwn i chi. A dyma ni. Rwan i ddod o hyd i pethau SAFMEDS, y ffordd hawsa yw i fynd i'r botwm chwilio yma a sgwennu SAFMEDS i fewn. Fe welwch chi wedyn bod bob dim ar gyfer SAFMEDS yn dod fyny. Felly fan hyn, mi ffeindiwch chi bob dim oedd ar ein rhwydwaith hwb a bob dim o'r hen ganolfan gefnogaeth. A bob dim wedi trosglwyddo drosodd i fan hyn. Yn fan hyn hefyd, mae'r adnoddau newydd da ni'n sôn am yn y fideo yma. Fan i fynd nôl i'r PowerPoint. Rydym wedi gwneud rhai newidiadau yn hyfforddiant gan gynnwys ei symud ar-lein i'ch galluogi gael mynediad o unrhyw le ar unrhyw adeg.
I'r rhai ohonoch sydd wedi mynychu hyfforddiant SAFMEDS yn y gorffennol, gall elfennau o'r hyfforddiant hwn fod yn gyfle i chi ailgyfarwyddo ar strategaeth. Mae'r hyfforddiant dysgu manwl sydd ar y sgrin yn hyfforddiant newydd o'r flwyddyn academaidd yma. Nod yr hyfforddiant hwn yw i uwchsgilio unrhyw athrawon neu gynorthwyr dosbarth sydd â diddordeb mewn strategaethau adeiladu rhugylder. Mae'r sesiwn yn ymdrin â chymhwyso egwyddorion y tu hwnt i gardiau fflach. Enghraifft, sgiliau sy'n gofyn am weithgareddau papur a phensil, tasgau cyfrifiadurol, llwybrau amser sy'n hwy nag 1 munud a thu hwnt. Gall hyn fod yn arbennig o ddefnyddiol i'r rhai ohonoch sy'n gweithio gyda myfyrwyr ysgol uwchradd neu disgyblion ag anghenion dysgu ychwanegol, lle gall fod cyfyngiadau i'r dull cardiau fflach. Mae'r hyfforddiant dysgu manwl yn darparu trosolwg o fanteision defnyddio y siart cynnydd neu'r Standard Acceleration Chart, y tu hwnt i'r siart dysgu symlach sydd yn cael ei ddefnyddio yn y strategaeth SAFMEDS. Mewn ymateb i adborth dros y blynyddoedd, rydym wedi bod yn gweithio i ddatblygu'r gwefan ddwyieithog bwrpasol i alluogi disgyblion ymarfer defnyddio'r strategaeth heb fod angen cardiau fflach llaw. Mae hwn yn adnodd newydd ac mae angen i ni ymchwilio i'w effeithiolrwydd. Hynny, mae o ar gael nawr os hoffech chi roi gynnig ar ei ddefnyddio yn eich ystafell ddosbarth neu i alluogi disgyblion ddefnyddio gartre. Mae'r adnoddau ar y wefan yma yn cyfateb i'r cardiau llaw SAFMEDS sydd eisoes i'w gael ar ganolfan gefnogaeth gwe. Ar hyn o bryd, nid yw'r wefan yn cefnogi'r defnydd o luniau fel siapiau a chlociau, ond mae yna ystod eang o sgiliau eraill i ddisgyblion eu hymarfer. Mae'r wefan hon yn weithredol ar gliniaduron, iPad a ffonau symudol cyn belled y bod ganddynt fynediad i'r rhyngrwyd. Gall disgyblion ymarfer yn yr ysgol a gartref. Hyd nes y byddwn wedi ymchwilio i effeithiolrwydd adeiladu'r rhugylder trwy'r wefan hon, rydym yn argymell yn gry na ddylai ysgolion ddefnyddio hwn yn lle'r strategaeth llaw yn llwyr. Fodd bynnag, gallai hwn fod yn offeryn defnyddiol i gynyddu cyfleoedd i ddisgyblion ymarfer sgiliau yn yr ysgol neu cartref. Mae fideo cynhwysfawr i gefnogi'r defnydd o'r wefan hon ar ganolfan gefnogaeth gwe. Rwy'n diolch i chi am wrando. Dyma ein cyfeiriadau e-byst os oes gennych unrhyw gwestiynau neu angen unrhyw gefnogaeth. Plis cysylltwch gyda un ohono ni. Diolch.